mera taqomaki kina na luveda, na luve i Viti gauna muri mai. A vakamamasu tu kina liga ni lawa, noda bati ena nodra viribai. Da veilomani ga. Meda veilomani, veilomani. Me bula nodaru vanua tale. Sa iyau levu dina na loloma kei na loma, e vinaka nona vosa ni toqa. Bacava medaru vakaisulu mada kina ka vakaitovo voli ga kina. Me se tu ko Viti me vaka na senikau ka kuvusa yawa boi tale. Me qai dina kina na parataisi vuni ka ni yara da tukutukuna tu. Meda veilomani ga. Meda veilomani ga. Meda veilomani, veilomani. Me bula nodaru vanua tale. E ligadra na luveda me bula kina ko Viti ke ra veilomani dina wale ga. Meda vakaliuci tiko ga noda Kalou ka me kua na ivakavuvuli vou. E levu era lako voli me vaka na sipi, era oli failomani bai. Se bulubulu boro vulavula ga e tuba, sini mate era mai vakatoka. Meda veilomani ga. Meda veilomani ga. Meda veilomani, veilomani. Me bula nodaru vanua tale. Na bula vakawati mo na qarauna sara, qori na itovo dina vakalou. Edai sa vaka tu na vakatatalo ni ra vau edai mataka era sere. Tagane mo na dau lomana tiko na watimu, isuimu ka yagomu ka dina. O iko na yalewa mo rokova na tagane ni a lesi me nomu iliuliu. Meda veilomani ga. Veilomani. Meda veilomani ga. Veilomani. Meda veilomani. Veilomani. Me bula nodaru vanua tale. Meda veilomani. Veilomani. Meda veilomani ga. Meda veilomani. Veilomani. Me bula nodaru vanua tale. Meda veilomani. Veilomani. Meda veilomani ga. Veilomani. Meda veilomani. Veilomani. Me bula nodaru vanua tale. Meda veilomani. Viti FM Sarava Mada, e kauta yani vei kemuni o Vodafone 5G. Unleash the speed now. E sivi toka vei keda na 8 ena 6 na miniti, sa donumaki tale tu mai na noda porokaramu vinaka qo, taleitaki ena veibogi ena, oya na porokaramu qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Oqo ena kena tovolei ga me vakamatailalaitaki yani vei keda na veika e tiko ena app qo ni Vodafone Play. Na Vodafone Play e dua na app e buli vakatabakidua, ka ra bulia ga na tabana ni veiqaravi ena Vodafone me baleti keda na lewe i Viti. Ia, vakabula tu ga yani, taumada vakabula tu yani vei kemuni kece na turaga na marama o ni duavata tale tu ga mai ena wasi ni gauna vinaka qo. O yau ga na itokani ni veiqaravi o Mark Rasikaseka, sa na vakabula tale tu ga yani vei ira tale ga na itokani era sa sema tale tu ga mai ena bogi edaidai ena vuku ni live vakayacori toka ena neitou Facebook page ena gauna vinaka oqo. Au vakabula tu ga yani qori vei kemudou na ilawalawa dou sa sema toka mai kina qori, vei Juben, dou bula vinaka mai Nanumigani kina, mai Nakasi, vei tinai Virisila Tukai, kei Navita, kei Peni, Celestino, vakabibi ga vei Toni, tiko sara mai Wainibuku ena bogi nikua. John Evo, cola vinaka vakina vei Mereisi Vakatobai, dou bula vinaka na matavuvale na Vakatobai e Nailuva mai Saivou. Mai Ra, vakina vei Selai Sereana, ni bula vinaka, vei nanumi tu ga yani qori Toga mai Nuku'alofa. Dou sa nanumi tale tu ga yani ena wasi ni gauna vinaka qo. Vakakina vei Ratu Jone Vakalolo, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu tau na sema tiko mai, mai Bucalevu Secondary School mai Taveuni ena yakavi vinaka nikua. Tia Kurai, ni bula vinaka tau. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni Jeli, Teri, Rex Waqanivalu, dou bula vinaka, malo bula mai Cicia High School, dou sema tiko mai kina, dou toka ga bese ni qori, mai cava toka ga na nodra veitauraki na fomu vitu. Isa, malo vakalevu, sema tiko mai ena yakavi nidai, e. Vei kemuni kece tale ga na turaga ni sema, turaga na marama ni sema toka mai vanua tani. Vakabula tiko vei keda ena wasi ni gauna vinaka. Noda itakitaki lekaleka ga me baleta na app qo ni Vodafone Play ena yakavi vinaka nikua. Nanuma tiko, cava ni vula qo, ena mua ni vula qo, na ika25 ni siga, na siga Tusiti. Oya na macawa mai qo, macawa ni muri, macawa ni dakuna, sa na tekivu kina na sotasota levu ni Sukuna Bowl. O koya sa na tekivutaki kina na nodratou sa na siro mai Delainabua, ratou sa na gole ni takoso yani qori o ratou mai Nasova. Me ra sa na lai vanau se ratou lai valu me ra sotava kina se me ra na lai macala kina o cei e sa na winitaka se na rawata na sotasota ni Sukuna Bowl ena yabaki oqo. Eda dau vakanamata ga na qito rakavi, ia, ka25 ni siga sa na tekivutaki tu yani na veiqito eso. Tekivu yani na veiqito me vaka na volleyball, na veimataqali qito ga eda kila sa tiko na noda vanua. Era na vakaitavitaki ira kina o ira na lewe ni noda mataivalu kei ira na veiqaravi ena tabacakacaka ni ovisa. Qori, ena live-taki kece na qito kece qori ena Vodafone Play. Ke bale na nomu ituvatuva tiko yani qo, ke macawa ni veisumi ni macawa mai qo, nanuma tiko, download-taka rawa qo na app qo, se ma tiko kina na M-PAiSA, sa rawa ni o sauma rawa tu e dua na nomudrau dabedabe sara ga, qai gauna ga ni on mai kina na sotasota qori. O iko ena vanua ga o cakacaka toka kina, nomu teveli ga ni cakacaka qori, sa rawa sara ga ni o sarava toka kina na qito ena veisiga. E noda itakitaki lekaleka me baleta tiko ga na app qo ni Vodafone Play. Koya eda mai bula goci tiko kina ena yakavi nikua, me vakararamataki tiko ga ena vuku ni app qo na kena vakarautaki tiko me baleti keda sara ga na lewe i Viti. Eda na qai namaka tale tiko mai na program qori ni Vodafone Play, se na Sarava Mada, ena program ni Sarava Mada ena mataka ena 7. Na sere vou ena Viti FM e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Ia, sema tiko ga na noda veivakabulataki tiko qori vei kemuni kece na turaga na marama ni sema tale toka mai na bogi vinaka nikua. Vakabula toka ga vei Tumaisala Junior, ni bula vinaka. Bula nakua, bula nakua. Vakakina vei Peter Horace Junior, ni bula vinaka sir. Isa, e bula vinaka Ratu Tau. Sema tiko ga mai Rarotonga ena yatu Kuka. Me qai nanumi ga yani kina vei na matatimi ni Veilomani Brothers. Vavarau tiko ga qori ena Raro Sevens Tournament ni mataka. Vata ga vei Moji Soqeta, o Douglas Matakibau, Apolosi Cakau, o Dan Roko, Junior Bari, John Rovo Nociri, Cristino Samate, Andrew Stuilagi. Isa, dou sa nanumi tiko yani ena bogi nikua ena vuku ni veinanumi mai ni Ratu Tau Sir Peter Horace Junior ena bogi vinaka nikua. Sa na maroroi tu na nomu veinanumi qo, meda na qai veibulagoci tiko yani kina ena bogi vinaka nikua, dua na nanumi yarayara tu yani me yacova na 12 na kaloko ni bera ni o suka, e. Ia, vakabula tale toka yani qori vei Meraisi Vakatobai, dou bula vinaka mai Nailuva. Leta, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi nidai. Vei Nina Butuvanua, ni bula vinaka. Vakakina vei Steri Dalibuki Drau, dou bula vinaka. Bula vinaka mai Tagitagi, mai Tavua. Saimone Banuve, ni bula vinaka mai Bila. Isa, vinaka vakalevu. Keasi Balela, dou bula, bula vinaka, maleka vakalevu na veivakaleleci. Na ga ni vatu. Oi, ni bula vinaka mataqali. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni. Pio Malo, qo ga mai Dranikula, mai Serua. Vinaka vakalevu mataqali. Na sema tale toka ga mai Serua ena bogi vinaka nikua. Ratu Isoa Ulunibau, dou bula vinaka, dou bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina na draiva ni lori ni Elegant Joinery. O ratou veiqaravi tiko ga qori e Suva ena gauna oqo, o Vilimone, o Tiko kei Diraje. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou, JB Raivasi, ni bula vinaka, bula vinaka tau, koronivuli ga e Vaturova. Isa, me qai nanumi ga yani kina o Baxter. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na bogi nikua. Meia ga CKM, bula vinaka, Colo Oko, Colo Oka, me qai nanumi ga yani kina vei ira na Sunday School e Nabukelevu. Era vuli sere tiko ena hall mai Nabukelevu ena yakavi vinaka sara ga oqo, e. Vakanuinui vinaka tu yani vei ira, vakakina vei kemudou, Meia ga CK. Shin Eten, bula vinaka mai Samoa. Woo! Talofa lava vei kemudou mai Samoa, vakakina vei Simone Banuve, isa bula vinaka, bula vinaka tau. Ulumatua, Kitex, bula vinaka me nanumi ga ni kina, vei kemudou ga na caka swing shift ga qori Vatukoula Gold Mine, ena tabana ga na power plant, ni power house, veinanumi ga vei Savenaca o Elaisa, veinanumi ga vei Savenaca Elaisa o Jabar, vakakina vei Mereoni kei Kitione, qo ga, ena vuli veinanumi ena bogi edaidai, e. Laitesi Siwa, dou bula vinaka, yadra bogi toka ga e USP. Oi, vinaka vakalevu na yadra bogi tiko ena bogi nikua. Semi Koroi, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina i Voua, Voau, me keimami votai. Inia, ena saumi oqo na lako qori Seddon, Niusiladi, oi. Vinaka vakalevu. Tunem, Sera Tarava, me qai nanumi ga yani kina ira kece na Midland Squad mai Nukulau, dou bula vinaka. Tevita Matakitoga Cevarua, isa bula vinaka tavale. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi nikua, vakanuinui vinaka tale vei kemuni kei na vuvale. Ena yakavi edaidai. Peter Horace Junior. Isa, dau nanumi yarayara, sa qai dua na ca levu. Isa, vinaka vakalevu Ratu Tausa, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi edaidai. Kaci, tavale Tadonu, dou bula vinaka. Mai Nauluwai, Vatunilose Settlement. Me qai nanumi ga yani kina vakabibi vei kemuni kece na lewe ni mataqali na Vatudua, e. Vakabula tale toka yani qori vei Tevita Rokotuivatu, dou bula vinaka. Me nanumi ga yani vei ira se gona tiko ga qori mai Nadi e Lavusa, mai vei Sakaria Rokodre, Sere Saini, o Tevita Rokotuivatu, kei Netava Rarakolia, e. Dou bula vinaka. Navnil Deo, bula vinaka Master Navi. Vinaka vakalevu na sema tale toka ga mai ena bogi vinaka nikua. Pita Tiko i Bua, ni bula vinaka sa. Isa, dou bula vinaka. Dou toka ga bese ni qori e Delana e Nasau, isa marautaki tu ga ni sa mai cava na veitaraga ni fomu vitu. Vakanuinui vinaka tu yani vei iratou na gone vale, Pita, ena yakavi nikua, sa loloma tu yani vei kemudou vakaveitamani. Ena yakavi ni dei. Kalougata tiko, veiqaravi mai, yasana tolu, e. Vinaka, vinaka vakalevu Pita. Neni Valewale, ni bula vinaka. Sema sara tu mai na Sivikoso School Compound mai Magodra mai Ba. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu na nodra qaravi tiko na luveda. Malo NV, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina. Ia, sere ni 43. Vei rau noqu veitinani o Alivina. Oi Kati, au na qai, oti qo na qai, Malo NV. Qai message tale mai ena Messenger ni Viti FM. Au sa na maroroya na nomuni tukutuku qo. Tiko ga qo sa na biuta yani vei kemuni, e. Qai vakarorogo toka ga mai, sema toka mai ena bogi nidai. Malo NV. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi nikua. Excuse me. Shin Ete, please play some nice Fiji songs. I've been playing some nice Fiji songs here. This is my show. Sera na waqa ni bula vinaka me qai nanumi ga yani kina vei kemudrau dou toka ga qori na beseni qori ga kei Wati, Laisa, Lomanikoro mai Rewa. Oi. Dou bula vinaka. Peniasi Waisu, buli ruarua. Bula vinaka, karua sema toka ga mai qori mai Tuatua Koro ga qo, isa. Ei, karua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na bogi nikua. Isa, vinaka vakalevu na veivakaleleci tu mai na koro. Isa, vakanananu lesu tale tu yani ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani ena loma ni vuvale. Niki Cakau ni Valu, ni bula vinaka, bula vinaka vakakina vei Hugaya Dauloloma. Dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina na Government College qori mai Outrigger. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena wasi ni gauna vinaka qo. Veis Dokos, ni bula vinaka, vakabula tale tu ga yani vei kemudou ena yakavi nikua. Vakanuinui vinaka tale tu yani ena wasi ni gauna vinaka qo, nuitaki ni na marautaki tiko na noda veitokani ena bogi vinaka nikua. Vakabula tale tu ga yani Veis Dokos, bula vinaka. Me nanumi ga yani kina qori, mai Serea, ko ga o Waisake Dokowalu. Oi. Waisake, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Meia ga Sike. Me qai nanumi ga yani vei ira na cakacaka tiko mai Albany, Western Australia. Mai na kabani vinaka na Fletcher. Vakabibi ga vei Ratu Sikeli Moce Baravi kei Peter Waqalevu, Drix Manulevu. Dou sa nanumi tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Suluveni Koroi, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina na matawawalu i bula caka tiko ga mai qori mai Korinivia. O Asa, o Kini, o Litia, o Dicina, kei Rusiate ko mai tai, e. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Isa, Maika tiko i Lau. Malo, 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 sema tiko mai na Koromakawa ena yakavi vinaka nikua. Da marau ni da raica tiko na veitokoni sa tekivu yaco tiko yani. Vakamarau tale ga ni ratou sa yaco bula yani na Koromakawa, na cauravou. Sa yaco tu ga na veinanumi ena masu, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena vuku ni qito, e. Rieta Ranadi, Late Nacolo, ni bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina vei ira na gonevuli ni Beqa Yanuca Secondary School kece era curu tiko i bure. Sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Peni Moce, bula vinaka, yadra vinaka, yadra vinaka. Boisea Vakalevu, bula vinaka. Na iBose Qolovou, yadra, yadra vinaka. Leone Tauleka, isa, veinanumi na Vakawau. E, mai Taveuni, dou sa bula vinaka mai na Vakawau, mai Taveuni. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou ena bogi edaidai, nuitaki ni na marautaki tiko na noda veitokani ena wase ni gauna vinaka oqo, e. Ei, Vasinai M Lagi, bula vinaka mai Natokowaqa, mai Lautoka, e. Sa vakanuinui vinaka tu yani tamai tinai Ratu Kilioni, dou bula vinaka, veinanumi tiko ga vei kei na gone ni Namosi, Perth Western, job tiko qori ena Harvey Beef Company. Oi, kei ratou na gone ni Namosi mai Brisbane, o Ratu Pio Colaivalu, kei ratou na nona ilawalawa. Lewa S, dou bula vinaka, bula vinaka, Delana House, Vatukorasia, Lomaivuna, Naitasiri. Nanumi ga na matavuvale na Tom Vularua, Nabuliwaqa, Wagga Wagga City, New South Wales, mai Australia. Ai, Mosese Navua, dou bula vinaka, sa ara na yadra mataqali, loma ga yani mai vei Piri, Smart Kusa, o Peace Moji, e vakabibi ga vei Liuliu ga, tamai Buna, ena bogi edaidai. Ei, John Kumar. Bula bai, bula bai. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. E, Maika, tiko i Lau, Kurileqa. O oti sara ga na sere qo dou sa nanumi yani ena yakavi vinaka nikua, e. Qai namaka tu mai, Maika tiko i Lau, na veinanumi tarava qo, oti sara ga na sere qo. Sa na mai cava tale toka kina na noda program qo ni